Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Бүгүн биһи эһиэхэ билсиһиннэриэхпит Чэриктэй Алдан нөҥүө олорбут Горохова Мария Егоровна Хочомаайа туһунан. Олох уонна өлүү ыккардыгар биир үтүө суолу хаалларбыт киһи кини буолар. Кинини Булчут Маайа, Эсэһит Маайа, Хочо Маайа диэн аатынан буквары билэллэр этэ. Кини 1905 сыллаахха Дьадьаҥы дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүтэ. Чороччу улаатан эрэр кыыс сэбиэскэй былааһы үөрүүнэн көрсүбүтэ. Кини 1929 сыллаахха бу Хочо иһигэр бастакы Чагдаайы холкуос тэриллибитигэр биир бастакынан киирбитэ. Холкуоһугар бэриниилээхтик үлэлээн ударник уонна Стахановка ааты сүкпүтэ. Тугу соруйалларынан толорон иһэр улгум үлэһит этэ. Алдан угуор от-мас тиэйиитигэр субай сүһүгүрүүтүгэр сылдьара. Муҥхаҕа сырыттаҕына муус алларааччы, муҥха тардааччы эмиэ кини буолара. Сэрии кэмигэр эр дьону солбуйан биригэдьиирдээбитэ. Кини бастакы кэргэнэ Егор Горохов диэн этэ. Оҕонньоро сүөһү көрөр бириэмэтигэр отун-маһын бэйэтэ тиэнэрэ. Аны өрүһүнэн ааһар борокуоттарга борокуоттар булсаҕына маһынан туллаллара, мас бэлэмнииллэрэ. Таня Румянцева диэн кыыстыын бэйэлэрэ илиилэринэн эрбээн, онно өрүс кытыытыгар бэлэмнииллэр эбит. Мария Егоровна кэнники кэргэнэ өлбүтэ, оҕо-уруу суоҕа. Маайа өссө Сэрииннэ Сэбээн Күөлгэ тиийэ таһаҕас таһыытыгар сылдьыбыт, эр киһи үлэлиир үлэтин барытын толорбут. Маайа сааһыран иһэн Лугинов Петр Егорович Бүөтүскэ диэн булчукка кэргэн тахсыбыта. Бу бэйэтэ эмиэ бэрт дьикти киһи этэ. Кини Баатаҕай нэһилиэгэр Ньэккээйи диэн алааска 1905 сыллаахха төрөөбүтэ. Ол сылдьан Боохой диэн уоллуун күнү быһа ууга оонньууллара үһү. Ол уол уоннунан хонууга сылдьар курдук сылдьар эбит. Күөл дьикти саарыстыбатын арыйарга көмөлөспүт табаарыһа уһун үйэлэммэтэх, сөтөл ыарыыттан өлбүт. Бүөтүскэ уонунан хас да чааһы быһа сылдьар үһү. Кини бэйэтэ этэринэн түөрт чаас холкутук сылдьабын диир эбит. Кэргэнин аймаҕа уолун Лугинов Гошаны ииппиттэрэ. Гоша Чэриктэй аҕыс кылаастаах оскуолатын бүтэрбитэ. Кэргэнниилэр Алдан өрүс Хочо диэн сиргэ олорон бултаабыттара. Иккиэн сорсуннаах сонордьуттар бэриллибит былааннарын өрүүтүн аһара толороллоро. Маайа эдэригэр үс көстөөх сиринэн эргийэн бултуура. Кини отуттан тахса сыл тапталлаах Алдан өрүһүн хочотугар олорон, дыргыл мүөттээх ыраас салгынынан тыынан, кииллийэн, куйааска буһан, тымныыга тоҥон, буспута-хаппыта. Кини Дыгдаалга баар дьиэтигэр уһуннук олорботоҕо. Кэнники бу хочотугар төннөн кэлэ турара. Хочо Маайа 75 сааһын туоларыгар Өспөх уонна Чэриктэйин дьоно киниэхэ биэс да биэстээх дьиэни тутан бэлэхтээбиттэр. 1982 сыллаахха Дүпсүн сопхуоска бу 77 саастаах киһиэхэ чемпион булчут аатын сүгэр. Кини социалистическай куоталаһыы түөрт төгүллээх кыайыылааҕа, Бочуот Знага орден кавалера, тохсус пятилетка ударнига уонна улуус бочуоттаах олохтооҕо этэ. Умнуллубат олох суолунан диэн кинигэҕэ биһиги бу хаартысканы дьонноруттан булбуппут. Бу хаартыскаҕа көрөбүт манна сырама таастаһыгар бу тииккэ өйөнөн Мария Егоровна турар. Бу сырама таас киниэхэ хайдах эрэ анаммыт курдук. Алдан өрүсүлүү эстиитигэр кини оруобуна олорор дьиэтин анныгар аҕалан бырахпыт бу тааһы. Бу маны кэнники кини тракторынан үөһэ таһаттаран уолаттары көрдөһөн туруортарбыт уонна кэнники бу манан мин өллөхпүнэ сытыаҕым уонна икки кэргэнэ аттыгар онно сытарын курдук кини ол аттыгар аҕалан бырахтарбыт. Бу манна бэйэтэ киниэхэ суруйуон сөптөөх ньуурдаах эбит бу таас. Бу тааска кини буоллаҕына бу ааттарын сурутарбыт. Бэйэтин аатын суруттарбыт уонна төрөөбүт сылын суруттарбыт. 1905 сыллаах диэн. Ото өллөхпүнэ кэлиҥҥи сылбын туруора, туруорахтара диэн. Онон бу таас анныгар кини икки кэргэттэрэ уонна бэйэтэ хараллан сыталлар. Үйэтитиигэ Мария Егоровна Гороховаҕа бу Хочо Маайаҕа саха бастакы скульптор дьахтара Винокурова Евгения Николаевна бүүс оҥорон хаалларбыта. Бу бүүһэ художественнай музей фондатытыгар харалла сытар. Онтон үгүс чинчиллии кэнниттэн, үгүс хомуйуу кэнниттэн улуус чулуу дьахталларыгар кинигэ тахсыбыта. «Умнуллубат олох суолунан» диэн ааттанан. Бу кинигэҕэ кини аата эмиэ үйэтитиллэр. Бу булчут дьахтар, эсэһит дьахтар Аата куруутун сүппэтин, өссө даҕаны чинчиллэ ырытылла турдун. Болҕомтоҕут иһин баһыыбаларын.